Fajilluba chatpa yaroi haina phazinbus ingam ngamdabagum thok leiri. Yaroi khankraba mafamda hanjin tingduna purakpagumnasu oikri. Karigino masibu yaroi khanna yanaba laknaragliba. Oihalloi ningna asum mayik senglakliba. Luchingba leichil mabu yenglamba mityeng satlei kiduna mangda thamkre. Thanilsu. Natro. Leichil su tapna changsilaaga. Dagi mamanabra. Ichilgi mingdo leichil haiba natro. Mani. Luchingmana paiduna pomduna phamliba aduda amung onsilaaga. Mi laise chaw thom ta haidiba. Chalo lake. Hairam laga changkre. Leichil mahak changkibaga luchingmana. Kay thabakino. Thabak leitradi lapu yadabra. Ay thabaki lapu nati. Kanano masum. Namitu khoiradi kot kedani. Nangna nupi am leiraga aina phangdabi leho haibra. Thige hairasu atopa mafamda yumsidadi thibirano. Haina hainari aduda leichil chado puthoraktuna thonglei. Thamlei mang aduda. Aduga masu luchingbagi nakanda phamthakre. Kay wari sanaramino. Luchingba tapna kaada chango salo. Aduna kay haiba. Amta chango haibane. Leichil supet tawramlaga changkre. Kari karamba irangdo mana sagatliba ase khanbada matha ama mami nupado. Thanilna. Hangsiti amu mangani chakaw boiramlani. Mani. Tanmu talleidi. Aisu chatlage. Yingning misu leite. Haina hairap kariyam naramlaga thanil thokre. Luching basu dumak lehawi. Thindok laroi hairamlaga. Thanil hek chatkibaga hathuna mathakta karai. Leichil di leiramdre. Teres mathak lomda mukcheng khatlakpada leirammi. Leptuna. Tamna uriba chingsang adubu yengduna. Thawai nungaita. Karigi nungaitriba. Luching ba changsilaklaga. Kari karamba irangno. Nang namuk sagalise. Leichil maaksu nupa adubu yenglakta aduma khumlai. Aina kaidawrage. Ngaihakta ithanta leige. Kayam pamdai. Kaada leibiruso. Sitana la isisu amuk thirakpa nate haidoira. Maning mamang thachinduna hairakpa wahai aduda nupa madi kari khumni khangdre adugi onana. Nang mariye lo ingoda. Aina nangbu nungshidana pata silu nangna. Silakano kaidongnungda. Nangbu aina nungshina patawang. Hayingwai thamoy kaisani haigi misakto kanano. Nang demone nungshiba yade hairabadi. Aigi naktagi lapna chako. Aigi nakta leibirano. Aigi nakta leirabadi. Nangi aningba. Nangna pamba dusu thongdaba yai. Luchingbasu khajik changlake tawrui adubo nakongda nahan makhai tadaba matarai. Nang kong pamhallu. Mapok maithiba. Nangbu pamlibra. Aroiba mapokni. Nangi aroiba. Wahai aduda luchingba thangjingi hotnaramba khongthak maning halli. Amuktang yinglamlaga yam thuna kumlakli. Kaada changlaga masagi saktam yenglai. Mamit ingang-ngangna adubo angakpagi matawni. Angang mamitsna mami waw tharamli. Sakti hantaraklabra. Masana masabu phazinba ngamda magi pothapam mafam aduda gari thauduna chatki. Ui, leichil ui. Adubu masu gari aduna thawkiba ado yengduna lephawi. Tanu masa mathanata gyan asum tazaraklabada akibana masa pumbada ithan thankre. Khaba buni hena kiribasu phattabani hairamba aduda akiba phawrubani hena. Counter da leiriba ado tarang ama ichatchatna magi matam loishinki. Gari su yakhidre line da halani ngasidi mahaksu adubo sangduna lekraba nupani sanglami gate wangmada amuba car ado khamduna monghada. Nupi mahak thoglakpa ubada gari do thawzilaktuna khami. Thong hangdoraklaga karo sida. Tanusu kaningbagi kaaba nate line da hanba aduna hena kiba phawri adunani. Tanuna kakhibaga loyasu thawba hawrai. Kayaibano. Hayengdagi nangi off layba matamda aina nangi sakti karamna sisinagani haiba ningthina takani. Takpirano khitpamsade lan ga yawpa ngamoi ai. Nang hunter aisu khangi. Noina demon nga khatnarise kaygino. Nungshina na layba yadabra. Diamond ado kayam sakti layba pochakno.
Noina diamond adugi matung koin inariduna karige. Nangna kangdre diamond ado akhoi gi poti nati. Adubo madu phangkibada demon makoina mali masida leiriba thawai panba kayagi makok oinaba honarakani. Maram asinani. Ai lotuna leikhiba yagadra. Nangna lotuna leikrabadi matau karamna akhoi na mai pakadoriba. Demon chingi makuta thawai thakibadura nangna pamba. Wahang aduda wahai aduda yamna malai misak ama. Puzana uhankiba matamda loina ukhrabara. Mamangai thodok kaya tanu tapna nakhoi yumse kadaidano. Kaigino. Ahibong tapogera. Haina loya magi asengba mayum tamna thaurakli. Yaurabada tanu kumthakiduna manungda changki. Loya sumngakna inarei. Maning ithang thangmaka aduda changkiduna maning lomda phaudorakre. Loya su yengi mataudo. Tanu mamit tapna ushilladuna hauriba sana leihau pambi aduda makhutna tapna thengladuna machinda mantra kaya solei. Matau aduda leihau pambi makhong aduda juru juru sogal amlaga amuk hanjinki tanuna. Loya, aibu sakti tambiyo. Athuba matamda aibu sakti haiba misa amo ohelo. Masi tambada nangi nupi oidabadi yadabra. Wahang aduda loya tablap. Yai. Pare, hauzima aibu su tambiyo. Nangna tawgi hotnaribadu karino. Ichena lairik pumba mafam asida phongki. Demon hunter dumadi yaudi hai. Nangdi matau karamna wari. Tako, aidi thawai oina wari sanabani. Chachi. Haina tanu mamang thaduna thokre. Loya su inaki. Makhoi chatkibaga nakan amada thaisilladuna leiramba chingnaba khajik ubada kupsen chenaduna leiba khabana uhore. Changsillaktuna laihau makhong aduda leplaga mantra adu soli. Khanghaude. Sana leihau makhongda hangdorakli. Leirami lairik kaya kaya. Lairik sing ado mathau tadi khanduna mayam adudagi. Itop topa. The way to Manipur dhaba lairik adu lokhatkre tapna khaba nongtuna. Lairik ase paba loiba mikupta diamond adugi leipam khanglagani. Lairik adugi writer so atay kana manate. Awa ningol tanu haibi aduni. Matam kuiraba lairik ni. Khaba tapna sunoktuna. Tanu haibi apangbi. Nangi mamang mapok ni se. Nang su achampo oina di poklagte ni handakso. Nang mating pangdringay. Nang hana hat patare. Waro wiroi tanu. Haina mapam adudagi mahangki khaba. Somna nakaado security loina thugaikre. Wana semgatlamba diamond detector pari na machetana thugaikre. Leisna su thong hanglaga changlai. Adubo ka ado ingan ngana warning bell khonglambada. Pariya kana laglami. Pari sungak pasaduna. Khangdi leisna. Camera da sumami daba udi. Leisna pakhatna. Aigi diamond detector di. Machetana kairamle. Leisna changsinduna computer sing aduda sign in tawna hotnai. Leisna thuna. Pari, pendra tu puro. Aduga sigi sida changlaga file khara yauramgani. Adu tharo. Formula ni mahangba yaba nate. Pari su chat changsillaklaga pendra tu thinjilli. Thoklakliba file sing ada thabagi mahut loina delete tawthokre aduga taplap. Sidi amtasu yaudana. Leisna fa changsillaklaga yengi matha sana. As karamba minano asuk sathina. Haina magi thugairamliba security da semganaba tawri. Met liba kot ada wrong kot hairakli. Leisna masak pumba haipam khangda I karai. Met na loya da sukol tawshilai. Loya su pairaktre. Tanja da thong hanglaga loya changlai thanuga. Tawramliba aduda masu yauna ngakna. Kaino tawramliba sina. Leisna pakhatna thuna. Security thugairame court su yauna. Diamond detector su kaikre. Aru file mayama delete tawduna thamname. Ngai hakti pakhatpana kokchawwi kakhiba aduna oithokpa yaba amatta khankidre.
Loyasu changsilaktuna metli computer sing ado CCTV camera gi record sing do pungpham ama missing oibagum tawi taunariba mayam aduda tanu mahakti makok ingau ngauri matang aduda mana wangang luba yaroi khanduna masu tumin leplaga yengduna leiri loyana tawbadagi code adumadi namduna recover tawduna security ado amuk khanna semkhri wakhal mangna ma thariba sophadada git phamthaduna wakhal tawduna leikre tanu mahak su tapna changsilaglaga phamtharei tapna kari tawramino ka sida hanjin hanjin changba misak ama yauri ma khanglapa mikuptadi kaya phararoi somdana leichil mathakta adumak lepli tanja aduda maningdagi hiyaina leichil tapna leithorei leplamliba misak aduda munna yengduna nangdi mafam asida kaithoramliba ay hojikta mingamdaba phauduna thamoi asida takshi soladuna leiribani karigi nangna inakta leplamdabano haiduna nangbu ifamda hairambadai amuk hana luhonglaroi haiduna adubu kaidoraba ngakpa ngamdrabra nangdi ngambra aidi nang mafam asida lei haibasu khangde chatkibadagi nangbu halakibra aingonda su walotpa natra chatkhraga karamba matamda lakani haibasu khangdaba nangbu aina ngaikidro ai baloi leplambani adubu imase ahal oiraklabanina hongdaba yadre nang aibu nungshiriba khongpham honge khandribara aina nangbu amuk hana khud asi tingthoktuna laushinge hairabadi nang aigi khudang ase pairakadra leichil so hairab yenglaklaga leithokre nang aibu kayam nungshige nasana demoni haiba nang su kauraba aibu nungshibana nang sakti mangani haibasu nang khangdabra hiyai no fe tawna sakti pumba mangki sanu aidi nangbu khongpham lengda nungshiri aina thoklakpada nangdi aigi marup oiriba misak asiga luhonglani khangbada thamoi asida chakhiba omduna pusilakhiba awaba mayam adudi nang khanglamloi natra aingonda iral sigano nupa yadaba saduna nangbudi ngaibani adubu ngaisabagi mahi phanglaroidabade khanadi toklo warise aidi tokloi nangbu ina nungshiki aigi oidana tooi nungshiba nangbu phangamdana ai tokloi luchingmana khangkhraga nang kari oini khangbra nangi damakta mabu hatlo hairabasu hatkani masu demoni aishu demoni akhoi ani yamna luna tinarabasu diamond bu akhoi ani na oiminaba oithoktabani aduna akhoi ani gi marakta amani shigadaba leiraba amana nganna sikibada akhaiba leite leichil haina tangsilaktona leichil gi mangda lepsilai leichil su saurudre hiyai ai wayam nga khangano ai na ngangla adi nang namittagi na pitagani hiyai changsilaklaga leichil mahaki makhut ani ada mahaki makhut aduna chena paisilai leichil sungak ni yenglai matau aduda adumna leiringai tanja aduda thoisu karakpani hek urure matau ani ado thoina inama kaukhiba aduda khangna ani do handoknai leichilna thoi nanglana logano aigi marumni inama kaino ai gyan taba ngamdri tawramliba sibo haina hiyaida muk yengi hiyai thuna gam kumkhre mahak he kumthakhibaga leichil thoigi manakta sachang silakladuna aingonda lana ugano ai adugumba nupido nate hiyai se afaba minati thoi mana ibu atopa miteng amada yengbane thoishu tamoga ima pabum wakhalamta yaude masak masa khangdaba misingsa pusilaga thammi matamna phatraba kana sida asigi nakta naknaruno ma henglakpaga adum cheloinama matam ada asumna tapna hausin khrabaduna numidang mahaki matam yaurari leichilga thoigana chak hingsang zo ningthina loishinkhre adubu luchingbadi lakpa kauba leikidre
kari tawduna laikhrabano mahakto. Rinana, "Mau, chak charasi phamloni nangbo." Leichil mahaksu tapna phamthaduna, "Da se kadai chatlino? Hauzik phawba laktaba sibo." "Mai lakchanida, warunu." Thoibana, "Mage atopa yumduda chatlamnida adubudi." Leichil so adumak tumil leikiduna chak chaba hori. Chakibana loirakpasu tabani. Leichilga thoiga tawduna loishin hawi arembasing ado. Kon ado phengna hanglai. "Inama, ngasai gi thodokto kamain tawrino?" "Khangde isu, nakhoi tamo lakpa yengngaida tawrakpani." "Nang hana khangnabro nupada?" "Adugi nupada midyeng ama itaw tawbani, aishu hainaraktaba kuire." "Hanabudi college ta marup oirame." "Khangde isu, hainadabana loire." Haina anido kon phengba loishinkiduna changlai. "Thoi, nangsu tumjaruro." Thoishu hoi hairamlaga magi kada changki. Leichil mahaksu karaktuna phamung aduda phamtharaga luchingmada call tawrai. Ring ado chatli. Pairakti. Hanna anirak ahumlak tawshillabasu pairaktaba aduda Leichil, "Marai lakcharani, darkar tadehe." Haina magi thokpa tumkhre. Loya hoisu khara safari. Pau ase makhoigi boss khangdri. Khanglabadi amuk thina nganglakadoribra. Nganglakani soidana. Leisna pari yauna punna famlaga tanuda interest yauna yengli. Loyana, "She is ready to help us." "Haujikti mabu training piba aigi thawni. Nakhoishu nakhoigi nathau ningthina pangadabani." Leisna harauna, "Wich ama leirakana sida. Diamond dictator do amu kaikre. Adugi budi thamoina bu senglaba ningthina mantra tawbada soidana khanglakani mafam." Tanuna, "Aidi manglan gomle. Hana su khangdabana ai hauzik manglan amada itaw tawre. Isa se leitaba phawdre. Aina leirise asengba taibangla haina su khanbada ware. Loya, I want rest. Ai ngasi hayeng pothaduna wakhalase phajinge." Leisnana oina, "Tanu, pothaw. Pothadana thabak tawbada machu daroi." Loyana, "Thillagi lao." Tanu su hoi haina yanakre. Leisna harauna, "Ahuzikti akhoina mai paklani pari." Adubu parina ulamba maithong aduda haiphet ngakpadi phawrui. Pari su phatchandorei. "Aidi ngasai gi thodok asigi wakhal asida phakchiluri." Leisna tapna yenglaktuna changsilaklaga paribu tapna konbirei. Amagi pukning amana phathagadabane. Somdana gari aduda punna thautharei. Tanu masa ado yamna chukthare haiba loya ado makhangba ngamle. Gari gi sit aduda makok ado ngaduna thongnau romda onthoi. Loya so hairap yenglaga hairei. "Nasa ngamdabra? Yengmada ichuk chukthana ure nasado." Tanu tapna khumnai. "Tasengba mapok haiba mapokse leibra loya. Nangi mona karino? Masibu lei haiba thajabra?" Loyana tapna hairei. Thajai aidi. Demon hunter de yaukiba loyado aini haina khanjai sana." "Tasengnamak nang oiramlabadi nang kari tawgani?" "Khangde, thungnakibra kainakibra nupi mahaka." "Adudi nupido aduna aira? Awa ningoldo aira loya?" Haina mitlu ani aduna tathak yenglai loyasu. Nupi magi maithong aduda pankre mityeng pham masu. Mityeng hongda munni yenglai amuksu onthokiduna. Tasengbamak thoki haibadi khangi. Adubu lairik aduda sanariba kumhaido asengbra haibadi haiba ngamde. "Ai wari loya, otlare aibu hanna." "Tanu, ai phagi tawba haiti. Khangde. Nanga loinaba mikupta isase yamna nungai. Nanga leiminaba, nanga wari sabada awaba pumbasu kaure. Masina hainingliba si karino?" Haina onthorakpada haujikta wari tawrambi ado isisina tumlare. Ningaida.
ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯣꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯞꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ, "ꯇꯨꯝꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯏꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯣꯠꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ? ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯣꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯠꯂꯝꯂꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ, ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯇꯞꯅ, "ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯩ ꯖꯦꯂꯦꯁ ꯀꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯕꯒꯨꯝ ꯒꯦꯁ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯅꯇ, ꯃꯤꯉꯝꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯐꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯗ ꯋꯦ ꯇꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ" ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤ꯫ "I am the Burmese, but I like this jewel land. I love so much this place, and that soul who loved me more than his soul."